Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Fura Bormar musolman ókkole ARSA ye ziyán gorér, yíanor mazé muzammot gorér hoiyóre, zibá niki Mog Bormar dalal Tabbe Ashumu hoiyóre zibá niki asé, ítar zibá Facebook page asé, íbar mazé ekkán dalali goijjé dé dehá zar, kessú Bormar mizzi tizzir kessú hotábattára aníyore. Te bái, ene inor babote kessú hotá toswara gorí monare muntu, zini ki eçé añí hóbor buzái dim de no, sirif kessú toskara gorí de onorar muntu, buijjó niya? Inor babote e hóbor gán añáre bout bái indi diyé de asé. Toi endilla hóbor in dekíle, foríle, théngor lo matát uçé hodúa endilla uçé. Háir bái, enol hotá lamba no gorí onorare añí kessú zoruri hotá entú zanai. Te aziya tarík óilde 14 tarík Epril 2025, din óilde cómbar. Hóbor yián aziya tú dui din age tulle de endilla hóbor fallaiya. Te háir zenobok, endilla zibá niki The Arkan Express News hoiyóre zibá niki uggúa agura húnda dhulú maijjé channel asé, Facebook or page eriya, buijjó né? Te íbar mazé leikké dé endilla añárar Bormar decór eriya, endilla uggúa íbar namó diyé dé dehá zar. Te zibá niki The Arkan Express News hoiyóre zibá niki dalal channel asé dé asé, media asé, íbattú bóle endilla zibá niki Bormar decór uggúa ulamar hañsé ítara contact goijjé, zibár nam Molana Hafez Kari Sera, buijjó né? Usene, une endilla ekkán nam eriya, dhulú maijjá nam. Zibáye cúruttu Molana yó diyé, Hafez ó diyé, Kari yó diyé, aró dhoilla dhoilla asé né, beci gorí barái di bade last tú nizor namman musolmanor nam nái de endilla uggúa maincór hañsé contact goijjé, hoçiyar mizzi hono hobo, añárar eçé zin niki odún Rohingyar bútore Fatiyar mizzi asé, endilla óile óit fare, yáto naki Mog Bormar Wafadar mizzi hono hobo. Háir zenobok, te ítara contact goríyore fusár goijjé ar hoiyé dé bóle, fura Bormar decór hóde musolman ókkol hóde, zibá niki Rohingyar hátiyar dóriya fari asé dé asé, íbaye zin niki hámla ókkol gorér dé asé, íbar mazé duk dorot mehesus gorér, buijjó né, ze tará bóle Islamore komzur gorér, mani Rohingyar hátiyar dóriya fari zibá asé ARSA, íbaye Islamore komzur gorér dé. Buijjó né? Yar bade Islamore hóraf gorér, hóraf goríbolla, nam hóraf goríbolla kucíc gorér en hoór. Te yar bade Islam zibá asé bóle óde amon endilla cántir muzahab dormo en hoódde eriya, buijjó né? Te ze dormo ye hóde endilla decítta manúic ókkolore endilla zulum goríbolla bóliyore yáto marfit goríbolla bóliyore ejazot no de hoiyóre bonnai ókkol gorér. Mani ARSAr bonnai gorér de zendilla niki hámica gorí gorí aiyé. Yar bade aró tolottu ki sodana gorér en hoilé, zibá niki ARSA group asé, íbaye endilla dindar, yáni musolmanor endilla bahana ókkol goré, yar bade muzahabor pabondi goré de endilla bahana ókkol goré, Islamor dhoilla dhoilla ayator telawat ókkol gorí gorí bade, buijjó niya? Endilla ítara mujrimana horkot ókkol, mani yar bade musolmanor akidar hélaf, mani dhoilla bodhoilla, mani alamot ókkol dhoilla bodhoilla ókkol goré, buijjó né? Yar bade mani Asam zubanor mazé hoito saddún hoilé hámica zin niki ítara bonnai ókkol goré dé asé, endilla bonnai ókkol ín goré dé eriya ítarar babote, buijjó né? Ítarare aró ki jurum ókkol lagaiye en hoddé hoilé, endilla ítara hóde endilla hóraf jurum ókkol goré, yar bade endilla Islam hoiyé de yar hélaf ham ókkol goré, Islamor hélaf eriya. Yar bade manúic ókkolor zane mare hóde, yar bade hóde endilla aró hóde dabai biyari zin niki gaza mazar sodori ókkol goré. Yar bade aró dhoilla bodhoilla bodnam ókkol, soda ókkol goijjé, ece beci lamba cura eriya, buijjó né? Toi ehón ekkán sual foida ódde, zibá niki uggúa U Sira ki ki hoiyóre uggúa Mog namor uggúa, zibá niki uggúa moloi ne háfez ne ki ki hoódde asé yá. Toi moloi háfez sirif tuáñra no, Rohingya koumor bútore beci asé. Ehón ikká nozore añí. Fura zindigi bór 60 bosór, 70 bosór, 80 bosór Rohingya koumore Mog Bormaye zulum gorí gorí aiyé dé, mari mari aiyé dé. Tuáñra cúndor gorí gorí fan sabai sabai moza loila dé. Yá hoçé giyé goi Rohingya koumore zulum gorí dé, lak lak fura Arkanore kemota saf háli gorí félaiye kemotat. Buijjó né? Rohingya koumor házar házar maa ókkolor burai goijjé. Buijjó né? Rohingya koumore zane mari félaiye, guri guri fuain dóre goijjé. Islam dormor mazé ín saite aite hoiyé dé niki? Ei zibá niki Sira ne ki uggúa hoódde asé, ki íbaye sóiyi sóiyi hoiyé dé, íbaye hoiyé dhoilla, naki tuáñra, tuáñrar monot zokká mata ar dhoilla lekí diyo, yían dó hoi no fari. Toi íbar kessú abas tabas ó fúnai dé, dahá giyé fúnilam, háir zenobok. Islam dormor mazé asé niki, hon hádisot, hon Kuranor mazé asé? Bafor muúntu, báiyor muúntu, beçar muúntu, nizor beçire, mare, bóinore burai goillé saite aite hoiyé dé, Islamor hon hádisot, hon Kuranor mazé lekí? guri guri masum bacca ókkolore mari felon, bura burire mari felon, góttu durai don, guñça guñça fara ókkolore zolai di felon. Buijjó né, iín hon hádisot hon giya Kuranor mazé leikké? Iínor babote tuáñra ki hoiyó de asé, tuáñra ki goijjó de asé zindigi bór? Asolor mazé hotá óilde Rohingya koumore ziín niki zulum goijjé de asé, Mog Borma no hoddé hoilé tuáñra dó goli giyé goi, añí Bormar hár uggwá musolmanore hoiddé no, ze tará niki Mog Bormar hemayot goré ókkol asó, buijjó né? Te Bormar decór mazé yó dhoilla bodhoilla hátiyar dóre party ókkol asé. Te mesalor toror onorár muúntu foto toto diyum, iín asolor mazé video. NUG r andare zetará goríbo, étara bekkún bála, ítara freedom fighter enne. Zetará niki mozlum Rohingya koumore zane mari féler, hókottú mahárum gorer, decóttu bair gorí der, ítarare basaibólla bóli zetará tíya de asé, ítara endilla óiye de, ar ziín niki bonnai sodanai goijjó de asé tuáñra eçé, iín tuáñra nize sugó dikkót de, zibá niki Usu Naing ne niki Soya Naing zibá asós toré hoiddé eriya, buijjó né? Tor suge dikkót de, hoçé dikkót de, buijjó né? Ar yáto niki tarár babote dhoilla bodhoilla Mog Bormaye ze niki sodana goré de asé, goré de Moge iín Rohingya koumor hátiyar dóri yar uore tuli de, iínore niki tuáñra hoó de Mog Bormaye ze niki hoó de asé iín zendilla niki NUG dalali te Onsomu adde Onsomur ze niki Facebook page asé, hámica Mog Bormar wafadari, Mog Bormar wafadari. Yar age NUG, NLD namor nam diyóre Rohingya koumore tabah goijjé, ehóno thaimor mazé NLD bodoli NUG diyóre Mog Bormar loi, Mog loiyóre miliyóre endilla goríyóre Rohingya koumore tabah gorér. Te yar baade ar kessú endilla tuáñra dhoilla tabbe dalal ókkol miliyóre iínore mani ki nohó gobador endilla de. Buijjó né, yián ekkán sual hoidé de, aziyattú 60-70 bosór, 80 bosór Rohingya koumor uore zulum gorér de Mog Bormaye. E thaimor mazé tuáñrar hoçé giyé goi, e thaimor mazé tuáñrar fotowa dhoilla bodhoilla ziín niki sodana gorér de asé iín hoçé giyé goi. Iín de gorí no farór, fura duniyar muúntu aiyóre Moge en gorér, military en gorér, folanaye en gorér, dosanaye en gorér, Rohingya koumore iín hoçé giyé goi. Hé? Fura Arkanor mazé Rohingya koum, lakór uore Rohingya koumore mari no féla Mog Bormaye. Hé, azai féla hodún Rohingya koumore mari félaiye, ar kessúre doriyar mazé dhufai maijjé, ar kessúre endilla dóriyóre kemotar doijjar mazé gayeb gorí félaiye, yar baade ar kessú endilla ziyól hánar mazé foñsi foñsi bosór to bosór hodún giyé goi. Hé, iín hoçé giyé goi. Rohingyar hodún maa ókkole, bóinain ókkole guzori guzori hañdi hañdi social mediar mazé Mog bagi añáráre folana zaga teng goijjé dé, dosana zaga teng goijjé dé. Yar baade Rohingyar morotfuain ókkole añár muúntu añár maáre en goijjé dé, añár bóinore en goijjé dé, añár boure en goijjé dé. Yá hoçé giyé goi tuáñra? Hé, ítara Rohingya koumore basaibólla bóliyóre uiththé dé, awaz de dé, mehénnot gorér dé, ítara kucíc gorér dé, ítara hóraf ói giyé goi dé. Hé, suge dikkós né tuáñra? Hé, Islam dórmor mazé asé to. Hé, tuáñra nize suge dikkós, ziín niki goijjó de asé, inde sóiyi Arkanor mazé Rohingya musolmanottú fusár goillé honikka iín nohó. Ziín niki kessú Mogor tabbe ókkol asé uá, ítarattú fusár goillé, mani no gorér de hoilé de ítara bót diyóre hoó. Maincé hodúa dhaki ainté hoilé bani ane hoó de endilla goríyóre hoó. Hé? Buijjó né? Háir, ziín niki Bormar dhoilla bodhoilla musolman namor manúic ókkol asé de asé, bekkúnore hoóidde no, zetará niki NUG adde NLD namor manúic ókkolor tale tale fal di di goródde asé yá, Rohingya koumor zeggún niki Rohingya koumor uore zulum óiye de asé, inor mazé tuáñra yó barabor cámil asó. Buijjó niya? Rohingya koumor mazé mazé Bormar musolmanolla bóli ham goríbolla hoi folanore tiya gorai di, dosanore tiya gorai di. Bormar musolmanolla Rohingya koumor hélaf, Rohingya koumore tabah goríbolla bóli tuille. Bormar dhoilla bodhoilla musolman ókkol zetaráttu citizen asé, dhoilla bodhoilla asé, te tuáñra lorai kiyólla goródde? Hé, tuáñra de aró hóraf ówa foribó, tuáñrattú right asé, bekkún asé. Rohingya koumottú de kessú nái, tabah gorí félaiye. Hé, Rohingya koum tíyaile mottor ubáye hóraf, itiye hóraf, uitiye hóraf, bekkún hóraf. Toi Rohingya koumottú kengóra horódde, Rohingya koumottú sáf mori zagói horódde né? Rohingya koumor maa bóin bekkúnor izzot háni gorí féla. Tuáñra ziín niki Mog Bormar tabbe dalal ókkol asó, e hotágan zani loiba de kiyán hoilé, Arkanor bútottu hóbora hóbori, malumat, riport wagaira añára nize yó cót cót maincóttu loi de así. Rohingya koumor ziín niki hátiyar dóre party asé, especially ARSA hoódde zibá tonzim asé, íbaye yar agottú dóra dóri aziya foijjonto honó hálotor mazé awam pablikor gar uore hát no tulé. Aziya ítara hát no tulé de étolla bóliyóre Arkanor mazé Mog dhoilla bodhoilla bekkún baki asé, sóiyi solamot asé, tarár fara asé, bekkún asé de. Buijjó né, zedin ARSA hoódde yáto Rohingya koumor honó hátiyar dóre party zodi awam pablikor uore, especially Mogor uore hát tular de hoilé, fura Mongdu Busidong sáf háli ói zaibói. Aziya Rohingya koumor zibá ARSA hoódde hátiyar dóre party asé, íbaye Allar hókum, Hozur Pak sallallahu alaihi wasallamor torikar uore amol gorédde yíanolla bóliyoré aziya awam pablikor uore, maiyafuaindor uore, gurafuaindor uore hát notule de tolla bóli tará baki asé dé. Aziya Ruáingga koum uggúa baki nái Arkanor mazé. Ruáingga koumor uore Mog dhum ókkol ziín niki asé, Borma ókkol ziín asé, especially Moge Ruáinggar awam pablikor uore hát tuler, Ruáingga koumoré dóri loi zar, fara fura der, maiyafuaindóre burai gorér, gunári lor, asé né nái bekkún gorédde tolla bóli aziya Ruáingga koumottú Arkan sári dhoilla boilla dece bidece dágo foredde, buijjó né? Hotá yián monot rakíba, aziya Ruáingga koum ARSA hoódde íba musolman de tolla bóli aziya endilla de. Aziya tuáñra ziín niki Bormar dhoilla boilla musolman namor, moloin namor, mizin namor manúic ókkol asó, tuáñrattú Mogoré hosúri diya foredde, Bormaré hosúri diya foredde iín, Ruáingga koumoré zulum gorédde, Ruáingga koumoré basaibólla zetará uiththé de asé, ya tuáñra ítararé hosúri di felor. Te especially tuáñra ziín niki asó, ín bekkún Mog Bormar tabbe dalal wafadar ókkol, buijjó niya? Te musolman hoiyóre nam óile ki óibo? Yar age NUG, NLD nam diyoré Ruáingga koumoré zulum goijjó, ehóno thaimor mazé NUG nam diyoré gorór. Moój de same, buijjó né? Nam forok óiye de eri. Ki óiye? Háir, Allaye tuáñraré hedayet douk. Musolman bóli hoóre tuáñraré sóiyi musolman, sóiyi soóc zeén asé na ata gorouk. Assalamu alaikum.